What's up, everybody? Welcome back to my channel. Pini a-vlogs abangke ne pinu pen loksi kedamji, nana tong dam mine, puthek dal bank ta damji, kam do, hospital ta damji, market ta kuriji lapen mo evening anthu abangke, ne pinu abangke Nothengpi Museum ta langdamji ta. Lasi nanglangdun nang hapuan. Anke today I am Anaconda. Ya, ne pinu. Anon abangke ahem si kevang he. Ahem chingtungtung. Hem chingtung tho. Pinu pen bank kevang he. Arlo ke AC dokok ma. Aram lo. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Abangke bojar an palepo, hormu ison e thonchot, amat non me thon tekan lo, non me dampo lo. Okay. Lo, abangke pe nangchi-ulai tha. Lang paklang ponpo. Pe abangke lalo. What is this? Pini ma? Pini, pini. Oh. La phita bidun kok lo jo. Eh, cherak lok jalo bo. Joike hano. These are my creative ideas. Nice. So that I don't have to pull it off and on, over and over again. So this is my idea. Nice, very nice. Tips and tame ne pinu lang. Jangsai chongvai lang. These are the things. Goal. Color kak de ma kak ke ma. Oh, rup abang si chelon bo. Okay. One day show off. One day show off, hano lage. Kong si arni si ekdom share pen. Paklang-i buke lalo. If you can't afford diamond, you can buy it. Itu ki color gusi itu. Khatrau. Gusi je la. Lo ke bojar ta vang vang ke. Vang ong jai ne. Color ta bluish la, blue light ta. Alien hoi. Bang dang sai chepaklang ha kola. La bang. Neng buke la. Langme. Ador bang. Ador is so. Ador. Abe jai pu pini ke sone. Oh. We'll be having lime juice here at Rongkhelan. Oh my God. Thank you. Cheers, sir. Cheers. Ini adalah local energy drink. Stay back. Finally, we are here at Nothengpi Karbi Heritage Museum. Anerlo tet tet si nete nangkar nangkejui. Tomon chopha. Anuttin ta vang tahai po. Dak pu kali vang thupik lo ini ta. Mege dare thulo. Nang betul non abang si kedam mi. Lang ta ma arlo pipisi do ma. Jo lake ke Karbi Nothengpi le dei. Laso pusi a-museum abang kabanai lo. Anke, obviously, ticket an pon nangpo. Jo, a-view langmepik. This is the view. Tomon ta vangpik dak ke. Karbi People's Hall. Doctor Himanta Biswa Sarma. Okay, Doctor Tuliram Ronghang. Ave telut longle lo. From here, this is a Karbi Anglong glimpse of history. This is Nothengpi. This is a earring of that they used to wear in the ancient times. This is called as piba, which is worn by ladies. Some ladies' traditional wears, and we can see traditional necklaces. Yes. There is ornaments. Ako ko pen. High jewelry lo, arleng atum. Kepaklang lo ladak. Paklang lo. Weaving and textile traditions. Woven textiles and patterns, arleng atum nangkepi mamang. Pattern ke lahelo originally ke. Costume and accessories lo labang ke. Peseleng, arta pen, piba. Arta pen occasion pen. Kami dress dolo, arleng atum ke. Handicrafts. Traditional games, ya, nangtum ta theklongpo. It's called the Cultural Society. Dance forms, lake Karbi atum kekan folk dance, music. local traditions, tools and implements, food productions and elite activities. Ke labang ke alcohol in social life. Lason lo hor kedang dang. Ahormu ke settlement pattern. Ke labang ke household items. Rites, rituals, festivals. Yeah. Hormu hortar do lahai abang ke isi karkli ahut ba ajat ahut pusitame. Itum ke ahokpet ke isi nangchidu aphansi kevang ini ke. Abang reng chetong longle onglo. Selfie ekta chetuli tekan. Isi ajoine totplak lo ya. Lapu chepangsam totplak. So anang le chilo finally. Tomon nokpi ya. Terena ma cheplang ta terena. Tala cheplang rong la. The view. Very strong, and I believe in winds. Either it can destroy you or it can take away all the problems. Lalo, tomon ajakong ke. Dome ya. Dome, dome o. Pu abang ke nephi sarpi lo ya. Selang aphi kove chong sa so er lo. Kove chong pakom chalo. Hai hawa. Neng hai tum hai le jo. Tok chingduk chingduk lo. Amoi chingduk chingduk dah nama ke. Dam puang sore dam le lo. Etlo isi chiduli bonon alomso aphansi. Pini miyok ta ini kondang tin ba wi mo na ku ba phiri set ning lo tin ne. Anaconda kelok ba? Anaconda pi ha? Kelok. Kedo me. One round. Ke Nothengpi pen ke kebar etlo kedam thupo. Langdam ning an langdamlo, thekdam long ning an thekdam longlo, penang an charli longlo, penang an chini longlo. Lasi non bai kedam thupo. So we are here at Elvis again. Arni kangsam lo non abang ke, anpar ke peda pen ta thangta dochelang. Non anta, anke non pinu abang ke hantun bom le he, bo-ok han. Lasi arni kangsam apor si an chopo, anke ajo ba dochelo, anke kangcher ta kangcherlo, kelak ta kelaklo, lasoni si heladet lo mati lapu lapen halapu, halapu, halapu lason lason pu amatsi, amatsi ke kangcher ta kedo thulong par ke, ke an cho, an chopo, an cholaplappo, an chotangte hem lo direct lo, anke lengphitpo, anke hem lelo te tidam plak po, sangdam joipo. Chopo non ke, labang ke bonghom ahan lo, lake pinu ke bo open hi mahan snetun. Alu ta do. Mixture. That it is for today's video. I hope you like it. Give it a thumbs up. Non abang ke hem chodampo. Lasi video abang non si dak si kangtonlo. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. And see you in the next video.